מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף י"ב עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא גאנץ אויבן ביי די משנה. אבער מיר טוען נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. אינעם פסוק שטייט אך אשר יאכל לכל נפש הוא לבדו יעשה לכם. דאס הייסט אזוי, די תורה זאגט אונז זאלסטו וויסן, נארמאל קומט א יום טוב, איז דא א איסור מלאכה, אזוי ווי שבת, זאכן וואס איך קען נישט טון. אבער זאגט מיר די תורה ווען עס קומט צו יום טוב איז דא א שפעציעלע היתר, זאכן וואס זענען צורך אוכל נפש, אך אשר יאכל לכל נפש הוא לבדו יעשה לכם, מלאכות וואס א מענטש דארף מאכן כדי זאל קענען צוקומען צו אוכל נפש, האט די תורה מתיר געווען. יעצט די שאלה איז, אויף ווי ווייט גייט דעם היתר? און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, בית שמאי אומרים, אין מוציאין לא את הקטן, ולא את הלולב, ולא את ספר תורה לרשות הרבים. איסור הוצאה, לכאורה איז אויך איינע פון די מלאכות, איך קען נישט גיין טראגן א זאך פון מיין שטוב רשות היחיד ארויס צו רשות הרבים. און אויב אזוי קומט אויס אז ס'איז דא א זאך וואס איז צורך אוכל נפש, אז איך מוז גיין עפעס טראגן, מעג איך עס יא טון. אויף דעם די שאלה איז יעצט ווי ווייט איז מיין היתר צו גיין עובר זיין אויף איסור הוצאה. און אויף דעם זאגט בית שמאי, די גאנצע היתר איז נאר אויף א זאך וואס דו דארפסט האבן צורך אוכל נפש. כדי איך זאל צוקומען צו צורך אוכל נפש, דארף איך גיין עפעס טראגן פון א רשות היחיד צו רשות הרבים, רשות הרבים צו רשות היחיד. זאגט די תורה ווייסט וואס מעגסטו דאס טון. וואס איז אויב איך וויל ארויסנעמען א ספר תורה? איך וויל ארויסנעמען א קינד צו גיין מל'ן דעם קינד, איך וויל ארויסנעמען א לולב, מעג איך דאס אויך טון? איך האב א צורך אין דעם, איך דארף עס טון, אבער אוכל נפש איז דאס נישט. און אויף דעם זאגט מען בית שמאי זאלסטו וויסן, אפילו ס'איז בעצם א מצוה, גיין שאקלען לולב, גיין מל'ן א קינד, ליינען פון די ספר תורה, נאכאלץ זאלסטו וויסן דאס איז נישט קיין היתר אויף צו גיין טראגן. די היתר איז נאר א זאך וואס איז צורך אוכל נפש. יעדע אנדערע זאך זאלסטו וויסן אויף דעם נישט דא קיין היתר. ובית הלל מתירין, בית הלל זאגן ניין, זאלסטו וויסן, דאס איז אויכעט מותר. ארויסנעמען די זאך וואס דו דארפסט האבן א צורך אויף דעם, זאלסטו וויסן דאס איז אויכעט מותר. די גמרא גייט יעצט מסביר זיין וואס איז דא די מחלוקת און וואס קריגט זיך בית שמאי מיט בית הלל. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תני תנא קמיה דרבי יצחק בר אבדימי, איז געווען א תנא וואס איז געקומען פאר רבי יצחק בר אבדימי און ער האט געזאגט אזוי, השוחט עולת נדבה ביום טוב, לוקה. מיר ווייסן ס'דא געוויסע סארטן עולות וואס א חיוב צו גיין ברענגען, דאס הייסט יעדן טאג דארף איך ברענגען דעם סארט עולה, צו ס'איז א קרבן תמיד, א חלק פון די קרבן מוספים, איז פון דעם רעדט מען נישט דא יעצט. דא רעדט מען די מענטש איז געקומען און ער פון זיין הארץ זאגט ער איך וויל מנדב זיין א קרבן עולה. קומט יעצט אויף יום טוב אין בית מקדש און ער זאגט ווייסט וואס, איך וויל ברענגען דעם קרבן עולה. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, זאגט מיר דער תנא זאלסטו וויסן, השוחט עולת נדבה, אז דו קומסט אויף יום טוב קומסטו שעכטן א עולת נדבה, זאלסטו וויסן באקומסט די מלקות אויף דעם. א עולה עסט מען דאך גארנישט דערפון, דאס הייסט דו האסט נישט קיין שום הנאה דו פערזענליך, די תורה זאגט אונז כל מלאכה לא יעשה בהם, איך קען נישט טון קיין מלאכות אויף יום טוב, אויב אזוי אז דו קומסט מאכן נאר א מלאכה, זאלסטו וויסן באקומסט די מלקות אויף דעם, וואלסט געדארפט ווארטן ביז נאך יום טוב. דאס איז געקומען זאגן די תנא, און ער האט עס געזאגט פאר רבי יצחק בר אבדימי. אמר ליה, זאגט אים רבי יצחק בר אבדימי צו דעם תנא, דאמר לך מני. לאמיר דא פארשטיין, ווי וועמענס שיטה קען דאס גיין? דער מענטש קומט שעכטן א קרבן עולה, און דו זאגסט ער באקומט מלקות אויף דעם. דאמר לך מני, ווי וועם קען דאס זיין? זאגט רבי יצחק בר אבדימי, דאס קען נאר זיין בית שמאי היא, דאס מוז זיין דאס גייט לפי שיטת בית שמאי, דאמרי, לא אמרינן מתוך שהותרה הוצאה לצורך, הותרה נמי שלא לצורך. זאגט רבי יצחק בר אבדימי קוק אן אונזערע משנה. אונזערע משנה, ער מוז גיין שאקלן לולב יעצט. ער מוז גיין נעמען א ספר תורה. ער מוז נעמען א בעיבי. זאגט מיר בית שמאי ניין, טארסט דאס נישט טון. איי וואלט איך עס געדארפט ארויסנעמען עפעס א זאך לצורך אוכל נפש מעג איך עס יא טון? זאגט בית שמאי יא, דאס יא, אוכל נפש יא, אנדערע צורך נישט. ווייל איך זאג נישט מתוך דאס איז okay, איך מעג ארויסגיין, איך מעג ארויסנעמען זאכן ווען עס איז א צורך, מעג איך אויך שוין נעמען ווען עס איז נישט קיין צורך. זאגט דאס הייסט בית שמאי זאגט מיר ווען ס'איז צורך אוכל נפש יא, יעדע אנדערע זאך נישט. און אויב אזוי דא אויך זאגט מען די זעלבע זאך די ברייתא, ווען איך זאל מקריב זיין א קרבן עולה וואס איז נישט צורך אוכל נפש, אויב אזוי קענסטו דאס נישט טון. איי איך מעג שעכטן? יא ביסט גערעכט ס'איז דא שחיטה וואס איך מעג ווען איך דארף עס האבן צום עסן, ווען איך דארף עס אבער נישט האבן צום עסן מעג איך נישט. לכאו' דאס קלאפט זייער גוט מיט שיטת בית שמאי. ווייל דאי בית הלל, ווייל אויב וואלסטו זאגן אז דאס גייט לפי בית הלל, הא אמרי זיי טענה'ן דאך ניין, מתוך שהותרה הוצאה לצורך, הותרה נמי שלא לצורך. איך זעה דאך בית הלל האלט, בית הלל זאגט, אה דו מעגסט עס ארויסנעמען. וואס איז די סיבה פארוואס בית הלל זאגט יא מעגסט ארויסנעמען א לולב, מעגסט ארויסנעמען דעם תינוק? פארוואס? ווייל ער האט געהאלטן מתוך ס'איז דא א וועג וואס איז מותר. מתוך איך מעג עס ארויסנעמען פאר צורך אוכל נפש, קומט אויס די תורה האט נישט נאר מתיר געווען אויף דעם, נאר די תורה זאגט שוין אה, הוצאה דאס איז okay, וויבאלד כ'האב עס מתיר געווען פאר דאס, איר ווייסט וואס קענסט שוין אריינלייגן אנדערע זאכן אויך אין דעם. דאס הייסט זאגט מיר בית הלל, זאלסטו וויסן איך זאג אזא כלל וואס הייסט מתוך. אז איין זאך איז מותר, ווערט שוין די גאנצע זאך מותר אויכעט. און אויב אזוי הכא נמי דא ביים שעכטן אויכעט וואלט געדארפט זיין לפי בית הלל דעם דין, מתוך שהותרה שחיטה לצורך, וויבאלד שחיטה לצורך איז דאך יא מותר, הותרה נמי שלא לצורך. קומט דאך אויס, וואלט געדארפט זיין די שחיטה דא וואס איז אין הכי נמי ס'איז שלא לצורך, ווייל דעם קרבן עולה קען ער טאקע נישט עסן, אבער מתוך ס'איז געווען שחיטה איז מותר, וואלט דאס אויך געווען מותר. און פאר דעם זאגט רבי יצחק בר אבדימי, דער דין וואס דו ווילסט דא זאגן דער ברייתא, דאס קען נאר גיין לפי שיטת בית שמאי, וואס זיי האלטן, טאקע ס'איז דא א היתר, אבער דער היתר איז זייער limited. צורך אוכל נפש יא, יעדע אנדערע זאך נישט. און דאס זאג איך סיי ביים ארויסנעמען זאכן, און סיי ביים שעכטן. די זעלבע געדאנק. מה שאין כן לפי בית הלל, וואלט אייביג אלעס געווען מותר, סיי ארויסנעמען קען איך ארויסנעמען וואס איך וויל, שעכטן קען איך גיין שעכטן וואס איך דארף נאר שעכטן. פארוואס ווייל איך זאג מתוך, מתוך ס'איז שוין okay פאר דעם, ווערט עס שוין okay פאר דעם אויכעט. דאס הייסט, לאמיר צוריק גיין צו אונזערע משנה יעצט. קומט רבי איציק בר אבדימי און ער טייטשט אויס אונזערע משנה, די מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל. מעג איך ארויסגיין מיט מיין לולב? מעג איך ארויסגיין מיט מיין תינוק? מעג איך ארויסגיין מיט די ספר תורה? איז די שאלה איז, זאג איך יא מתוך, צו זאג איך נישט מתוך? לפי בית שמאי זאג איך נישט מתוך, און היות אין הכי נמי ס'איז זייער שיינע ווארט ס'איז א צורך מצוה, דו ווילסט עס מאכן דארפסט עס מאכן, אבער ס'איז נישט אוכל נפש, זאג איך okay, ס'איז נישט okay, אוכל נפש יא, דאס נישט. מה שאין כן בית הלל זאגט ניין זאלסטו וויסן איך קען זאגן מתוך, היות פאר צורך אוכל נפש איז דאס okay, קען איך שוין גיין טראגן פאר דעם אויכעט, און וועגן דעם קענסטו ארויסנעמען א ספר תורה, די לולב אדער די תינוק קענסטו זיי ארויסנעמען. זאגט די גמרא יעצט מתקיף לה רבה, קומט רבה און ער וויל דא פארשטיין און זאגט אזוי, ממאי דבית שמאי ובית הלל בהא פליגי, ווי ביסטו רבי יצחק בר אבדימי אזוי זיכער אז דאס איז דא די מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל, זאג איך יא מתוך אדער ניין זאג איך נישט מתוך? זאגט ער דילמא בעירוב והוצאה לשבת ואין עירוב והוצאה ליום טוב קמיפלגי. טענה'ט ער אפשר די גאנצע שאלה דא איז, איז דא בכלל דין הוצאה אויף יום טוב אזוי ווי שבת צו נישט? דאס הייסט אזוי, אינעם פסוק שטייט ויום השביעי שבת לה' אלקיך לא תעשה כל מלאכה, זאגט מיר די תורה זאלסט וויסן, יעדע מלאכה אסור צו גיין מאכן אויף שבת. קומט אבער די תורה און זאגט מיר די תורה, ס'איז דא א עקסטער איסור, א עקסטער מלאכה וואס הייסט הוצאה, גיין טראגן. און דאס לערן איך נישט ממש פון דארטן. פון דא לערן איך לא תעשה כל מלאכה דאס זענען די ל"ט מלאכות. אבער איסור הוצאה לערן איך פון א עקסטערע פסוק. ווי ס'שטייט דארטן ביי משה רבינו, און ער האט געזאגט דארטן פאר כלל ישראל מער זאל מען נישט ברענגען קיין גאלד און קיין זילבער, אל יעשו עוד מלאכה לתרומת הקודש, לערן איך פון דארטן אז ס'איז געווען שבת, און משה רבינו זאגט פאר כלל ישראל, מער זאל קיינער גארנישט ברענגען, ווייל גיין ברענגען פון א רשות היחיד צו א רשות הרבים, אדער פון רשות הרבים צו רשות היחיד, דארטן גראדע געווען פון רשות היחיד צו רשות הרבים, אז יעדער מענטש האט געברענגט פון זיין פריוואטע פלאץ, צו די מחנה לוויה וואס זיי האבן געוואוינט דארט אין רשות הרבים, זאגט משה רבינו מ'זאל מער נישט ארויסברענגען. זעה איך אז די תורה האט עקסטער ארויסגענומען דעם איסור, דעם די מלאכה פון הוצאה. ס'איז אביסל א שוואכערע מדריגה. און פאר דעם טענה'ט ער זאלסטו וויסן אזוי. אין דעם איז דא א קלער יעצט, וואס איז מיט יום טוב? איז דאס דער דין אריבערגענומען געווארן צו יום טוב אויכעט, אזוי ווי שבת איז דא איסור הוצאה, און אז איך וויל זיך יא מסדר זיין מיט איסור הוצאה, האבן חכמים געמאכט א תקנה איך מוז מאכן עירובי חצירות, דאס הייסט ס'איז דא וועגן ווי מ'קען עס מסדר זיין, אבער ס'איז דא א איסור פון גיין טראגן אויף שבת. און די זעלבע איסור איז דא אויך אריבערגענומען געווארן צו יום טוב, אדער זאג איך ניין, דער איסור איז נאר פאר שבת, אדער אויף יום טוב איז נישט געזאגט געווארן דאס. און פאר דעם פרעגט דער רבי, ווי ביסטו רבי יצחק בר אבדימי געווען אזוי זיכער, די משנה שאלה איז נאר, זאג איך יא מתוך אדער זאג איך נישט מתוך? אפשר דא איז א fundamental question, אפשר דא די שאלה איז, איז בכלל דא דיני הוצאה אויף יום טוב צו נישט? אז וואס? און איך וועל דיר זאגן אזוי, מר סבר בית שמאי וועט האלטן, עירוב והוצאה לשבת ועירוב והוצאה ליום טוב. בית שמאי וועט האלטן, אזוי ווי ס'איז דא דיני הוצאה אויף שבת, איז דא די זעלבע דיני הוצאה אויף יום טוב. און וועגן דעם זאגט ער, גיין יעצט גיין טראגן אויפן גאס א baby, גיין נעמען א לולב, גיין נעמען א ספר תורה, אויף יום טוב מעג איך נישט, ווייל די זעלבע דינים פון שבת איז דא אויף יום טוב אויכעט. מה שאין כן ומר סבר, עירוב והוצאה לשבת, ואין עירוב והוצאה ליום טוב. מה שאין כן בית הלל געהאלטן ניין. דער דין איז נאר געזאגט געווארן אויף שבת, אבער אויף יום טוב איז בכלל נישט דא קיין דיני פון הוצאה, און אויב אזוי קומט אויס קען איך נעמען א קטן, קען איך נעמען א לולב, קען איך נעמען א ספר תורה, קען איך נעמען וואס איך וויל. און פארוואס זאל איך האבן א סברה אז יום טוב איז נישט דא אזא דין פון הוצאה? ווייל כדכתיב, ווייל די פסוק אין ירמי' זאגט מיר, ולא תוציאו משא מבתיכם. ירמי' הנביא רעדט צו כלל ישראל, און ער געבט זיי מוסר, און ער זאגט ולא תוציאו משא מבתיכם ביום השבת. זע איך דאך פון דעם וואס די פסוק זאגט מיר ביום השבת, זע איך בשבת אין, ביום טוב לא. וואלט איך געקענט אויסטייטשן אז ירמי' וויל זאגן, ווען איז דא דיני הוצאה? דאס איז נאר אויף שבת, אבער יום טוב איז נישט דא. און פאר דעם פרעגט רבה, דו רבי יצחק בר אבדימי האסט איינגעטייטשט די מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל, א שאלה יא מתוך נישט מתוך, פרעג איך דיר ניין, אפשר איז בכלל א גאנץ א fundamental question דא, איז דא דיני הוצאה אויף שבת אזוי ווי ס'איז דא אויף יום טוב? פארקערט, איז דא אויף דיני יום טוב, האב איך דיני הוצאה אויף יום טוב אזוי ווי שבת צו נישט? בית שמאי האלט יא ס'איז דא, און בית הלל האלטן ניין ס'איז נישט דא, און אפשר דאס איז דא די מחלוקת אין די משנה, נישט קיין שאלה מתוך, די מינוט וואס איך בין האלב מתיר בין איך שוין אלעס מתיר. ניין, די שאלה איז בכלל איז דא דיני הוצאה אויף יום טוב? אזוי טענה'ט רבה, און דאס וויל ער פרעגן אויף רבי יצחק בר אבדימי. און אויף דעם זאגט די גמרא, מתקיף לה רב יוסף. זאגט רב יוסף, איך וועל דיר אויפווייזן אז די שאלה איז נישט דא קיין fundamental question, איז דא בכלל דיני הוצאה אויף יום טוב צו נישט? ווייל אלא מעתה, ווייל אויב וועסטו קומען טענה'ן אז די גאנצע שאלה דא איז האב איך דיני הוצאה אויף יום טוב צו נישט, אויב אזוי ליפלגו באבנים. די משנה וואלט געקענט ארויסברענגען אסאך א גרעסערע חידוש. אנשטאט זיך גיין קריגן און זען מעג איך יא נעמען א קטן א לולב ספר תורה צו נישט, וואלט איך געקענט זאגן, די מחלוקת דא צווישן בית שמאי וואלט געדארפט זיין, מעג איך ארויסנעמען שטיינער וואס איך קען אויף א שבת נישט ארויסנעמען, זיי זענען מוקצה, קען איך אויף יום טוב זיי יא ארויסנעמען. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. די גאנצע סיבה פארוואס א שטיין איז מוקצה, איז ווייל חכמים האבן מורא געהאט, די שטיין גייסטו מיטנעמען, עס ארויסנעמען פון דיך אינדערהיים, עס ארויסנעמען אויפן גאס, ביסטו עובר אויף הוצאה. האבן חכמים געזאגט זאלסטו וויסן, די שטיין ער איז מוקצה. יעצט ווען קען איך זאגן די שטיין איז מוקצה? דאס איז נאר אז ס'איז טאקע דא א איסור צו נעמען א זאך פון מיין פריוואטע רשות ארויס צום רשות הרבים. און פאר דעם פארשטיי איך יעדע שבת, אוודאי דא איסור הוצאות, קען איך נישט נעמען א שטיין פון מיך אינדערהיים ארויס אויפן גאס, ווייל ער איז מוקצה ווייל איך טאר נישט טראגן פון א רשות היחיד צו רשות הרבים. אבער אויב קום איך יעצט מתיר זיין און איך זאג אויף יום טוב איז נישט דא קיין דיני הוצאה, קומט דאך אויס מיין שטיין וואס ליגט ביי מיך אינדערהיים איז קיינמאל נישט געווארן מוקצה, ווייל איך מעג אים טראגן מרשות היחיד צו רשות הרבים. און אויב אזוי וואלט די משנה געדארפט זאגן, זאלסטו וויסן איך ברענג דא א מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל. וואס איז די מחלוקת? מעג איך אויף יום טוב נעמען א שטיין פון מיך אינדערהיים ארויס אויפן גאס? לפי בית שמאי איז עס אסור ווייל ס'איז דא דיני הוצאה, און אזוי ווי שבת איז עס אסור איז יעצט יום טוב עס אויכעט אסור. מה שאין כן לפי בית הלל, זאגט ער ניין א שטיין מעג איך יא ארויס נעמען, הגם די שטיין אויף שבת איז אסור, אבער בית הלל האלטן אז יעצט איז ער יא מותר. און דורך דעם פארדין איך צוויי זאכן, ערשטנס איך בין דיר מחדש ס'איז דא א שטיין וואס שבת איז ער אסור יום טוב איז ער מותר, צווייטנס בין איך דיר מחדש אז דער שטיין פארוואס מעג איך אים ארויסנעמען אויף יום טוב ווייל ס'נישט דא קיין דיני הוצאה. און אויב אזוי וואלט די משנה אז דו ווילסט פשוט ארויסברענגען דעם דין אז יום טוב איז נישט דא קיין דיני הוצאה לפי בית הלל, רעדט פון א שטיין, ביסטו מחדש אז אין דעם שטיין איז דא א חילוק צווישן שבת מיט יום טוב, און ס'איז דא א מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל, איז דא דיני הוצאה ביום טוב צו נישט? אלא מדלא מיפלגי באבנים, נאר וויבאלד דו זעסט די משנה רעדט נישט פון שטיינער, און מען קריגט זיך נישט, נישט דא איז די מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל, שמע מינה, לערן איך פון דא אז לכולי עלמא יעדער איינער האלט, אוודאי יום טוב בלייבט דא דיני הוצאה. אזוי ווי שבת איז אסור ארויסצונעמען, יום טוב מעג איך אויך נישט ארויסנעמען. איי איין מינוט. מתוך? ניין. ס'איז נאך אלץ דא דיני הוצאה. די דין הוצאה דאס בלייבט. און ס'איז אסור אויף יום טוב אויכעט. און פאר דעם אז א גוי בעט דיך עפעס ארויסצונעמען פאר אים קענסטו עס נישט טון. אדער ארויסנעמען א זאך אויף יום טוב פאר מארגן פאר נאך שבת, פאר נאך יום טוב, פאר חול, מעג איך דאס נישט טון. דאס הייסט די איסור הוצאה איז נישט אוועקגעגאנגען. אפילו לפי בית הלל יעדער איינער האלט ס'איז דא איסור הוצאה. און אויב אזוי דער פסוק וואס ירמי' זאגט מיר ולא תוציאו משא מבתיכם ביום השבת, פארוואס רעדט ער פון שבת? תירוץ איז ווייל ער זאגט די מוסר צו כלל ישראל, ער זאגט פאר כלל ישראל, הלוואי אויף שבת זאלן ענק נישט טראגן, כאטשיג הער מיר צו צו דעם חלק, אבער נישט אז יום טוב איז יא מותר, יום טוב איז אויכעט אסור. און וועגן דעם רעד איך נישט פון שטיינער, ווייל שטיינער איז סתם א טירחה, סתם ארויסנעמען שטיינער מעג איך אויך נישט טון לפי בית הלל. און וועגן דעם איז נישט מחלוקת אין די משנה ווען מען רעדט פון שטיינער. נאר וואס בהוצאה שלא לצורך פליגי. די שאלה איז נאר געווען דא, זאג איך מתוך ביי א זאך וואס איך דארף נישט ארויסנעמען. ס'איז נישט צורך אוכל נפש, א לולב, א קינד, א ספר תורה, מעג איך דאס ארויסנעמען? און פאר דעם ענדיגט די גמרא צו, וואס רבי יצחק בר אבדימי האט אנגעהויבן זאגן, די מחלוקת אין די משנה איז א מחלוקת, זאג איך יא מתוך צו נישט מתוך? דאס איז טאקע די מחלוקת. און פאר דעם לאמיר נאכאמאל אויסטייטשן די משנה. בית שמאי קומט און זאגט מען דארפסט וויסן, אדער פארדעם, לכולי עלמא יעדער איינער האלט, ס'איז דא איסור הוצאה אויף שבת, און די זעלבע איסור הוצאה איז אויף יום טוב אויכעט. נאר אויף יום טוב איז געקומען די תורה און די תורה האט מיר עפעס מתיר געווען. תורה זאגט מצורך אוכל נפש, בין איך דיר מתיר. און מיט דעם זאגט בית הלל, אה, מתוך מ'האט שוין מתיר געווען א חלק צורך אוכל נפש, בין איך שוין מתיר מער אויכעט. ווען ס'איז א זאך וואס איז, דו דארפסט עס האבן היינט, דו דארפסט מל'ן א קינד, דארפסט שאקלן לולב, דארפסט אויסנעמען א ספר תורה, אבער ס'איז נישט צורך אוכל נפש, מתוך איך האב דיר מתיר געווען דאס, בין איך דיר מתיר דאס אויכעט. אבער סתם גיין מיט שטיינער אויפן גאס, אדער טון א זאך פאר א גוי, אדער טון א זאך פאר חול, דאס טו איך, דאס לאז איך נישט. און בית שמאי זאגט ניין. די תורה האט מתיר געווען איין זאך, צורך אוכל נפש, און ביי דעם בלייבט עס. ספר תורה, א קינד, א לולב, אויף דעם איז נישטא קיין היתר. און דאס איז די מחלוקת דא צווישן בית שמאי און בית הלל. זאג איך יא מתוך, מען האט שוין געעפנט פאר צורך אוכל נפש, עפן איך שוין אביסל מער. אדער ניין בית הלל זאגט, אזוי זאגט בית הלל, בית שמאי זאגט ניין, אוכל נפש יא, און יעדע אנדערע זאך נישט. און אויף דעם ענדיגט די גמרא און זאגט די גמרא ואף רבי יוחנן סבר מתוך שהותרה הוצאה לצורך הותרה נמי שלא לצורך, רבי יוחנן האלט אויכעט אזוי, און די גאנצע שאלה איז דא געווען א שאלה מתוך, און טאקע בית הלל האלט מתוך דאס איז מותר איז דאס אויכעט מותר, און רבי יוחנן האלט אויך אזוי. און ער זאגט אין דעם איז א מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל, ואף רבי יוחנן סבר מתוך שהותרה הוצאה לצורך, הותרה נמי שלא לצורך פליגי אין דעם איז די מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל. דתני תנא קמיה דרבי יוחנן, ווייל עס איז געווען עפעס א תנא וואס האט געזאגט פאר רבי יוחנן, המבשל גיד הנשה בחלב, ביום טוב, ואכלו. דער מענטש קומט און נעמט גיד הנשה, און דער גיד הנשה וואס ער טוט דערמיט איז, ער קאכט עס, נישט נאר ער קאכט עס, ער קאכט עס אין מילך, און נישט נאר ער קאכט עס אין מילך, ער מאכט עס אויף יום טוב, און נישט נאר ער קאכט עס אין מילך, און ער מאכט עס אויף יום טוב, ער עסט עס נאך אויכעט. האט יענער תנא געזאגט, לוקה חמש, באקומט ער פינף מאל מלקות. פארוואס? מאכט א חשבון. לוקה משום מבשל גיד. יום טוב קומסטו קאכן א זאך וואס דו האסט נישט קיין שום צורך פאר דעם, קענסט גארנישט טון דערמיט, מעגסט זיך נישט עסן דעם גיד, פאר דעם אליינס באקומסטו מלקות. ולוקה משום אוכל גיד. די פאקט וואס דו עסט גיד הנשה, פאר דעם ביסטו אויך עובר, באקומסטו נאכמאל מלקות. ולוקה משום מבשל בשר בחלב. ווי די תורה זאגט אונז ולא תבשל גדי בחלב אמו דריי מאל, איינע פון דעם לערן איך אז אפילו קאכן בשר בחלב מעג איך נישט. האט ער געהאלטן גיד איז א חלק פון בשר, איז אז דו קאכסט דא בשר בחלב, באקומסטו יעצט א דריטע מאל מלקות אויף דעם. ולוקה משום אוכל בשר בחלב, לא תבשל גדי בחלב אמו, איינמאל לערן איך פון דעם אז איך טאר נישט עסן בשר בחלב, פאר דעם באקומסטו יעצט נאכאמאל מלקות, די פערדע מאל. ולוקה משום הבערה, די פאקט וואס דו האסט דא געמאכט א פייער, באקומסטו נאכאמאל. און אויב אזוי זאגט ער זאלסטו וויסן דא פינף מאל מלקות, דער מענטש איז אוכל, ער קאכט, דא איז א מעשה דא, פינף מאל גייסטו באקומען מלקות. אזוי האט ער געזאגט פאר רבי יוחנן. אמר ליה זאגט אים רבי יוחנן, פוק תני לברא, נעם די ברייתא, דאס האסטו געלערנט דרויסן פון בית מדרש, ס'איז געווען אזא expression וואס רבי יוחנן האט גענוצט, ער זאגט, דאס קען נישט זיין אמת, דאס זאל זיין פינף מאל מלקות, ניין, נעם דאס, נעם די ברייתא, קענסט עס לערנען אינדרויסן פון בית מדרש. און ער זאגט אים, הבערה ובישול אינה משנה. זאלסטו וויסן, דאס וואס דו זאגסט אז דו באקומסט מלקות, דו האסט געזאגט אויפן פיפטע פיפטע מאל מלקות דו האסט געזאגט פאר גיין מאכן די פייער, אדער די ערשטע מאל וואס דו האסט געזאגט ובישול פארן קאכן אויף יום טוב, ניין, דאס איז נישט אמת. איך זאג מתוך, מתוך וואס איך מעג מאכן א פייער פאר א זאך וואס איז צורך אוכל נפש, מתוך וואס איך מעג קאכן פאר אוכל נפש, קומט דאך אויס איז נישט דא קיין איסור אויף דעם, איז קיין מלקות באקומסטו נישט פון דעם. פון דעם וואס איך זעה דא ר' יוחנן וואס ער נעמט זיך אן און זאגט ניין פינף מאל מלקות איז נישט דא, דריי מאל אפשר אבער פינף נישט, זעה איך פארוואס באקומט נישט קיין מלקות אויף בישול, פארוואס באקומט נישט קיין מלקות אויף הבערה, ווייל ער געהאלטן מתוך, און ווי ער שמועסט יעצט אויס, און ער זאגט אים ווייטער ואם תמצא לומר משנה, נאר וועסטו זאגן די ברייתא האט יא עפעס הענט און פיס, קען נאר זיין אז די ברייתא בית שמאי היא, אז דאס איז שיטת בית שמאי, דאמרי לא אמרינן מתוך שהותרה הוצאה לצורך, הותרה נמי שלא לצורך. און איך זאג זאלסטו וויסן, אוכל נפש יא, שלא אוכל נפש נישט. און פאר דעם הכא נמי דא אויך ביים גיד הנשה לא אמרינן, מתוך שהותרה העברה לצורך הותרה נמי שלא לצורך. און פאר דעם לפי דיך אז דו ווילסט מיר זאגן דו באקומסט פינף מאל, און איינס פון זיי איז העברה, און איינס פון זיי איז בישול, דאס קען נאר גיין לפי בית שמאי וואס זיי האלטן, יא טאקע ס'איז אמאל דא העברה וואס איך מעג טון, ס'איז טאקע דא אמאל בישול וואס איך מעג טון, אבער נישט אין דעם פאל. און וועגן דעם ביסטו גערעכט לפי אים וואלט אפשר געווען א וועג וואס איך קען מסביר זיין פינף מאל מלקות. אבער דאי בית הלל, אבער לפי בית הלל, כיוון דאמרי מתוך שהותרה הוצאה לצורך, הותרה נמי שלא לצורך, בית הלל האלט דאך, מתוך, ס'איז okay פאר איין זאך, ווערט עס שוין okay שלא לצורך אויכעט, איז הכא נמי דא וואלט אויך געווען, מתוך שהותרה העברה לצורך, הותרה נמי שלא לצורך. און וועגן דעם העברה וואלט נישט געווען קיין מלקות אויף דעם, די בישול וואלט נישט געווען קיין מלקות אויף דעם, און וועגן דעם זאג איך דיר נעם די ברייתא ווארף עס ארויס ווייל לפי בית הלל קען עס נישט זיין. ווילסט עס אויסטייטשן אפשר בית שמאי. פון דעם אבער וואס זעהט רבי יוחנן וואס ער נעמט די ברייתא און ער טייטשט אויס די מחלוקת בית שמאי בית הלל אויף וואס איז עס תולה? ס'איז תולה זאג איך מתוך אדער זאג איך נישט מתוך? און דאס איז טאקע די הסבר ווי אונז האבן פריער געזאגט, די מחלוקת אין די משנה צווישן בית שמאי בית הלל, מעג איך ארויסנעמען א baby, א לולב, א ספר תורה? די שאלה איז, זאג איך יא מתוך צו זאג איך נישט מתוך? בית שמאי זאגן ניין איך זאג נישט מתוך, צורך אוכל נפש איז okay, יעדע אנדערע זאך איז נישט okay. און בית הלל זאגט מען זאלסטו וויסן איך זאג יא מתוך, און מתוך ס'איז okay, פאר א זאך וואס איך מעג מאכן צורך אוכל נפש, איז דאס אויך okay ווען איך וויל ארויסנעמען א ספר תורה, א baby, אדער איך וויל ארויסנעמען מיין לולב, מעג איך עס ארויסנעמען אויף יום טוב.